Ang ganda oh. Ataas ang pag ano Jay ha? Oh, oh sige. Pindot. Sige. Lagay mo na agad yung kamay mo ha. Oh, sige. Para lumayo. Oh, hindi maiksi ang ano mo eh. Di ba? Ang ganda oh. Yun oh. Yun oh, masapul mo yan eh. Kaso maliit yan, di ba? Dito ka. Sige. Ano, masasampal ka dyan. Ayun, lumayo. Hindi makukuha yung nasa taas yan. Dapat yung nasa baba. Yan muna natin. Ganda guys oh. Kapal oh. Ang kapal, puro asa-asa yan guys. Yan guys oh, puro asa-asa oh. Yan oh. Yan oh. Kapal na no. Okay. Yan. Yan. Ayan. Oh, hindi nasa pool oh, kunti lang. No. Nakaano pati yan, maliit lang ano. Kasi lang pala yan. Oo. Oh, guys oh. Eh. Maliit lang kasi yung lambat guys, kaya hindi napuruhan. Lagi man umangat. Oo. Oh, ano mo na? Nagawa kong ligo eh. Dyan mo lang. Yung sandal mo dun eh.